Nung khoroksa kaijagya kho sikla eba sikli ni jora hanke tinini o video jesa khepano nung nai thai klayo tumungno nung kebuni hamsakmo klayo nung bono belai kheno hamsago phiaba bonini sms rokno kaham khepano reply khlaya eba nini partner bini bagui nung kobor phiaba bonono care no khlaya nung salbrumno bono muitu khlayo tei bobai kok sanani muchungjago phiaba bo nono jora no riya phia nung tumungno muchungkhe nung bono hamjakma tüino bobo nono hamjak thung tei nono care khlaitung hinui hake tinini o video nono kwbangmano help khlainai tei nung kisa wansukma kwrung intelligent hinke nini bebak problem ni solution kaham wngui thangnai obo ang norokno kogrwkha jotoni slai sikang puila jeng je khlaithai abo wngkha I love you and I miss you o kok samano mwthaknani nangnai je ang nono karei tongui manya ang nono belai kheno hamjago ang nung kwrui kwthang tongmanya omotui kok samarokno mwthakdi nini partner no asake important rimani mwthakdi hamjakdi kaham keno hamjakdi phia je borok nini bagui mungsa feelings kwrui bono hamjakphano joto kok khulok sanani kokya tamni hinke joto borokno I love you I miss you o kokrokno khwnanani chajago phia nung bono chaui rikha nung bono belai kheno miss khlayo nung bono belai kheno hamjago nung bini bagui kobor wngui tongo hake botangui kosto khlainai nini partner bonayo nung bono hamjak thung nung bono belai miss khlaithung phiaba nung bono already se bebak chaui ribaikha hake bonono bahaike care khlaisinai tamni hinke bonono care khlaiyawi no nini hamjakma manui tongo haini bagui no jotoni slai sikang I love you I miss you okok samarokno mwthakdi tei nini partner no sarinani chaitokdi aboni ulo je mistake jotono khlai tongmani abo wngkha joto borokno bini partner no jotoni slai first priority riwi tongo tei sakbai thangno second priority riwo phiaba khlaithai wngkha sakno se sikang priority ridi tamni hwnke nungni partner no se joto kok chaui rikha ani bebak nung simi se nung ani thani jotoni slai sikang ang salbrumno nini kokno wansugo ang sakni slai bonono nangkogo nono care khlaio hake nung okok samarokno sanani mwthakdi orowo nini khlaithai wngkha sakno puila priority ridi tinini partner no second priority ridi abo hai khlaiya khe nung relationship o happy tongui manya salbrumno nung one side love khlaiye mood off mang wngui tongnani nangnai waisa wisu baksa borokno chungnugo sakni hamya khlaiye bini partner ni khe kaham khlaio bini hamjakma manya hinui yagrok ralayo phiaba jotoni slai sikang sakni kokse wansukdi tei sakno se kaham khlaidi aboni ulose nini partner ni kokno wansukdi ang omo hai kwbangma borokno nukha borok sakni bagui kwtal mobile paikhe bini partner no riwi riwo tei bini kwcham phone no khe bini thaniwo no toniwo omo hai khlaike nung wansuk tongkhana je bono happy khlai mankha hinui bonono belai hamjaknai phiaba ihi bonono butwa se manjaknai amo haike nini impression kwbang wngla tamo khe nini value se kisa wngui thangnai nung bini thani kaisa thungjaknai game wngui thangnai haini bagui no jeprupano sakno priority ridi aboni ulo je bujithai abo wngkha nung jeprupano bobai kok sanani naisingo tamni hwnke nung bono belai kheno hamjago belai kheno khatango tei nung waire wai bono call khlaio waire wai sms khlaio aproke nung tamo wngnai nung bini bagui belai tension o klai thangnai aboni bagui no chaitokdi nung bono asa call khlaiyawi tongnani bini bwkhaubo nini kokno phainani redi bono nono miss khlainani redi hake bobo nono call khlaina wngna tei aboni ulo jenini khlaithai wngkha nung social media no limit naragui use khlaidi nini happiness no phunuknani bagui tei nini talent rokno sirna bagui nung omo hai ta phunukdi je bini bagui kobor set status rokno riwi bini bagui kobor wngui ta phunukdi abo hwnke bo bini attitude no simi nono phunuknai je bini bagui nung kobor ma wnggo hinui phiaba nung social media ni bisingtwi nini happiness ni photo post khlaidi status ridi baya brok bai enjoy khlaidi nung rwchapna kwrung eba kok sana kwrung phwrungna kwrung je nini talent tongma rokno phunukdi afro nini partner bujiwi mannai nung bono karibo happy tongui mano nung bini tolao seleng khatiwi tongya hinui aboni ulo je kokrokno nung khorogo tonina nango nini kisa kokrokno secret narwknani tamni hinmale tumungno nung nini joto kokrokno bono chaui rikhe
bo nono tui tebo thung tokjaknai muitu narak di bonono jesa kok sungbo nung joto kok ase khulok sanani kokya phiaba nung tamo khlai bonono mungsa sungya phanosi beba kok nung bono chaui ribayo phia sakno kisa sian kereng intelligent ungnani srengdi bonono jepur phano bokman yetui nung bom hai borok nung bini joto kokno bo gosi tanadi nung bini joto nangnung ya kokno phano gosike bonono kaisa seleng haima tongnai paithago ang o kokno sanai hamjakdi ang norokno ta hamjakdi hinya haipono sakno sekang priority ridi hamjakmo kebo bai butwa ta snamjakdi kisa kaham ke wansukdi jenono kubui hamjago hunke bonono jepur phano yakari bo thangya bonono nung hamjakma haike no hamjaknai haike tinini video asuk jora tino ungnai video boma hai ungkha abo norokni wansukma rokno comment khlai sadi te video no chajagui tongkhanke like bo khlaidi te share bo khlai redi te ani channel lo katal ungui tongkhanke tabukno subscribe bo khlai nadi norok jotono kaham korungna tongdi hambai।